Bien, pues el cepillo de madera, que ya sabes que además tienes el enlace en la descripción, pues consiste, como estás viendo, en un prisma de madera con una abertura principal por la que va a desahogar pues la viruta una vez que estamos trabajando con esta herramienta. A su vez, si quitamos la cuchilla y esta cuña, pues aquí tiene la cama, que es esta parte que tenemos aquí inclinada, y ya por último pues tenéis esta abertura en la que se aprecia cómo asoma la cuchilla, pues a ese se le llama la lumbrera.